Hanya hai lam sogani YouTube channel lo guys tini ang nong fungnai bari ani mani kai bari fungnai tai ajaga kitung rok tam thakya thangja ge balok tongkha kisa nailena tai garing rok bo tongo ajaga tangjak lerama jaga rok tongo aboni ang bongno fungnai tai ko maiti jawi tak tok naigena sambo kisa khanya tonga jaga o nong nang fungnai nayasak tathani soyasak nai tongbai di dolok Gai dolok ang tabok tangi tonga jaga bo nok bai visal ya gana no obo kha rahat bagan tabok to rana rok krinya op khaja rong na jaga to ekdom tong tok se dolok yango nong nang kaham kani phunu kana nai tongni joya sak ani blogo gai dolok sokai jaga ni bari wo norok nugui mana tini ang jaga samung khainai kyobo jotno miski mang o jaga mani kaili hanai ang o jaga miski rungba kya o jaga kha ekdom naithok se o jaga o sung bari rok naile na hari obo wngkha ang mulai kaimani chajakya haini sogo rani thama hio tei nong no jaga phunuknai jaga belai no naithotok wngthotok jaga se norok nugui mannai o ani milok sublai wan milok tor tong khalasa tini tlangi masai nyai mono thogana milok bosok bo bwtui pa kormang tongkha bo koite tongo jaga bothai ekta duita tinta charta o bangso kalasa dosta swngon blai hingkai koro bo tongo omba ani no jotono mwkhitwng kaima mang jotono tabuk khai mwkhitwng kaiui kaina somungya ko jotono mwkhitwng kaima mangse bari jotono thumjak dolong khai nongno ani lerama jaga nongno phunukgo na garing thaske tangjak o jaga no lenawai rest khaio samung je chanani omo rok chalaita na tongthok jaga se o jaga to ekdom tongthok jaga ikyo kaya balogui tongkha yang haya bol tongkha kisa jaisi khaijakli abo tongthok jaga se dolok nongmano norok ui phone rok chung tong siblai emon buhur bai thangsa nongnang o jaga no ani ang reaction rok waisa wusu khainai tei nongno chama rok phunuknai norok naitongni soyasak ang o jaga no hai chafainai nogo bisi chalaiabla ang nongno phunuknai bazar thangai mani pai ang o jaga nongno chai phunuk painai kyo o jaga no jaga ekdom tongthok se o jaga o tongthok jaga dolok nor nukma khana kyo o jaga no stock kai rokai tongni nobor sip sip kai ekdom tongthok jaga se dolok o jaga o nor berna khai bere femano no wana nanya gai samung haina haimaba kisa samung khainai no nang haina hai phunuk pitai rest khai samung rap samung bo tujak no samung samo bo kisa nailai no o yang bo sakumura kaimani kaham kaham mong tongmang khe bosorok to bwthai rok to thaikona bubar to bari tongmang khe yarbo milok kaijak no tongo o jaga se yang to ekdom tomato mo marno halasa tomato kaimani chajakya jai khaijakyabla tamung tongkhe na gede yongno sa tongkhe kisa jelaman tongoro mkitwng rok charang khai to aspaya belai no lemsuka dolok
kisah semakai nai satu mutung mah marung suka gom satu mutung mah marung suka di kisah nang mana langka dolok balanya orang suka di perbokega kisah saya nagara tipin bote yang kisah saya lagi nata lay garing mau thalai nusung tabok garing mau tangai salai no tam ti to pajak no tabur kana sim baki lengo markanya satu lain tuh so kira sakno kisah kai sawi res kai teh makai aja mus hab kaji ya bre ponok tuh nami sih leng kadolok kisah saya nyawa na tamu rupakia tamu engkau saya melia tabok naik kisah saya mancan aero tamu engkau tamu kormo rokun tamu sih puri logang tamu ini engkau saya melia mucho bosa oh puri mo nyata apa tutusannya kan ta yak sesuai mana kan kisah markin lemo puri rokang kisah hamzah belah komen kai dolong nor bodi boni mai tam rok bisa kah pengro kota mai saka komen kai ja sok belah dolong no tong sama nih te sam khai sama no nyo disik mu thoye pano disik pano ekdom thoi thongta ning no ko han tong ga sam sai ni ekdom mane thok pano ning sai simangla sam boki sai mi khai nyong sam khai sadi ning mu kiri phan se mai ok mai sai mane purka
kamar kan yo lengup dong ke ba saya makra nam tahanyo lena bagi sama bagi saya angko no tangi sama kanai am just kisa pan khadrup ta cái đại tông để dolok cho eso nong nong tong na ani samong to pa kya tabuk kisa res kai te samong asing zo na ja gasung no dolok hambai